Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin fakhril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. فيقول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وأمدنا بأسراره وبكم آمين. فصل في صور القدوة. فصل tining paneka panekestung fasol. Faslun tining paneka panekestung fasol fi suwaril qudwah. Fi suwaril qudwati in dalam banyak-banyak gambarna amakmum. Suwarul qudwati tis'on tining banyak-banyak gambarna amakmum tis'on panikah bedesanga. Tis'on panikah bedesanga. Teti pembahasan mangkene kebekal ajelasaki beberapa gambaran orang amakmum. Karena orang makmum ni kadang reng lake amakmum kering lake, kadang reng bini amakmum kering lake, kadang reng bentuh bisa amakmum kering lake, reng bini amakmum kering bentu, reng bini amakmum kering bini, ben semacam mah anika bedah hukum tertentu ben beda oleh beda seta oleh. Qala al-musannifu tasihhu fi khamsin. Tasihhu sa panapa kedua amakmum kenikah fi khamsin in dalam lemak contoh. Fi khamsin in dalam lemak contoh atau lemak gambaran. Qudwati rajulin, napaan sesa qudwati rajulin bi rajulin, amakmum orang lake bi rajulin kalaban orang lake. Teti orang lake amakmum kering lake nikah hukuma oleh ben asa. Nikah saya pertama. Saya nomor dua sesa wa qudwati imra'atin bi rajulin. Ben amakmum orang bini bi rajulin kalaban orang lake. Teti orang bini amakmum kering lake nikah oleh ben asa. Nikah saya nomor dua. Tadi si pertama ibu orang laki amakmum kering laki nikah sah. Si nomor dua sah orang bini amakmum kering laki. Enggak misalkan rajina amakmum ka kerakana nikah oleh bensa. Wa qudwati khunsa bi rajulin. Wa qudwati khunsa ban amakmum mah orang bentu. Bi rajulin amakmum kalaban orang laki. Saya maksud khunsa ikanto ben sebekal sebutaki nikah orang saya tak jelas apa laki apa bini karena andi dua alat kelamin, andi alat orang laki ben andi alat andi orang bini, sehingga pas muskil hanya bapaki orang lain bertanya-tanya laki apa bini kan nikah. Makanya istilah khunsa muskil, khunsa saya hanya bapaki orang nikah bingung senikah khunsa. Jadi nikah saya maksud khunsa kan to nikah. Jadi bani orang bini sejelas tapi kayak malake, bani orang laki jelas tapi ini mah bini, bani nikah bani khunsa nikah. Jadi saya maksud khunsa saya bahas kan to nikah ben saya bekal seputaki ini kitab-kitab fikih ing kika dintoh orang saya tak jelas apa laki apa biniin pola andi dua alat kelamin senikah. Boleh sesa de bunah khunsa amakmum kering lake. Lah ini kan apa masa? Polan khunsa ni kan bisa saja lake, bisa saja bini. Lah mun kemungkinan nikah orang lake berarti pada ben orang lake amakmum kering lake. Lah nikah oleh nyan kibur. Mun tepak ke bini berarti pada ben ring bini amakmum kering lake. Lah nikah oleh ki ya. Tapi dua kemungkinan nikah pada oleh na nikah. Sehingga sah orang bentu nikah amakmum kering lake. Boleh sesa wa qudwati imra'atin bi khunsa. Wa qudwati imra'atin ban amakmu orang bini bi khunsa kalaban orang bentuh. Mak bisa oleh orang bini nikah amakmu kering bentuh. Karena mun orang bentuh nikah tepak ke bini berarti pada ban orang bini amakmu kering bini. Mun tepak kering lake pada ban orang bini amakmu kering lake. Dari manjan kibur orang bini amakmu kering lake oleh berarti oleh ya. Dua kemungkinan sama-sama oleh. Wa qudwati imra'atin bi imra'atin.
Boleh amak mum orang bini ben orang bini, orang bini amak mum orang bini. Pada wan satre misalkan amak mum kebuk nyai nah, dan enggak hukum oleh ben sah. Jadi asa dalam lemak perkara, lemak kebedaan pas tak asa ning dalam empat. Saya tak asa ning empat madena. Qala al-musannifu wa tabtulu fi arba'in wa tabtulu ban batal panapah kedua wa tabtulu ban batal panapah kedua artian tak asa makmum fi arba'in dalam empat. Jadi lemak permasalahan saya asa, empat permasalahan saya tak asa, jumlah kapi sangat, lemak sa empat tak asa. Nah apaan saya empat saya tak asa kenikah? Kuduwati rajulin bimru'atin, makmum orang laki bimru'atin kalaban ring bini. Tadi ring laki makmum kering bini ini tak boleh hukumah. Ring laki makmum kering bini tak boleh, ben tak asa. Wa kuduwati rajulin bi khunsa, ben boleh makmum orang laki bi khunsa kalaban orang bentuh. Karena nyan ki buru mun ring laki makmum kering bentuh kan ring bentuh ni kepada dua kemungkinan. Bisa saja kenika orang bini, bisa saja orang laki. Tetapi mun khunsa ni ketepak kering laki, ingki bisa aja oleh kan sih. Tapi yang mau tepak kering bini, kan tepas tak oleh pesan. Tetapi lebih dikuatkan tepak kering biniin. Kan alasna qudwatu rajulin bi khunsa, ring laki amak mum kering bentu ni kata oleh, pola nah takut tepak ke biniin senika. Mun khunsa ni ka pas tepak ke biniin. Maka pada ban orang laki amak mum kering bini, sedangkan ring laki amak mum kering bini ni kata oleh. Wa qudwati khunsa bimra'atin, amak mum mah boleh wa qudwati khunsa, amak mum mah orang bentuh bimra'atin kalau ban ring bini. Ring bentuh nikah amak mum kering bini tak oleh. Kenapa? Karena kemungkinan sebentuh ni ketepak kering laki. Mun tepak kering laki pada ban ring laki amak mum kering bini pesan saya tak oleh nikah. Wa qudwati khunsa bi khunsa, boleh amak mum ring bentuh amak mum pada ka ring bentuh kia. Wa qudwati khunsa ban amak mum ring bentuh bi khunsa kalau ban orang bentuh. Ring bentuh amak mum ring bentuh. Ni kata oleh. Kenapa? Karena makmum mah bisa saja takut tepak ka ring bini senika. Takut tepak ring laki. Khunsa seteti makmum takut tepak kering laki. Le khunsa seteti imam takut tepak kering bini. Le karena takut tepak ingat kenikah. Tak boleh. Betul makmum kering betul tak boleh. Faslun tining panika stung fasol fi syuruti jam'i taqdim. Fi syuruti jam'i taqdimi dalam nerangakina banyak-banyak syarat jamak takdim. Jadi jamak takdim nika termasuk rukhsah, termasuk keringanan saya syariat lagi sareng syariat Islam. Jamak takdim nika sebab banyak, di antaranya perjalanan, di antaranya napa boleh motor sake ya napa ojen nggih. Nika jamak takdim. Jadi salat asar elaksanaki ning salat duhur. Salat isya elaksanaki ning salat maghrib. Ning waktu salat maghrib niki kocak jamak takdim. La syarat jamak takdim ani keberempat sesuai kalaban saya bekal seputaki sareng beliau ikan toh syurutu jam'i taqdimi arba'atun. Tining banyak-banyak syarat jamak takdim arba'atun panika berempat. Syurutu jam'i taqdimi tining banyak-banyak syarat jamak takdim arba'atun panika berempat. Sepertama al-buda'atu bil ula. Amulai syarat sepertama amulai bil ula kalaban sepertama. Jadi sambian jamak takdim salat asar sabeh ning salat duhur. Maka syarat tah mun jamak takdim nikah harus mulai kalaban salat sepertama. Seandi waktu. Sampean apa jeung asar ning waktuna salat duhur. Salat duhur nikah waktuna serah, waktuna duhur. Berarti mulai kalaban salat duhur apa jeung duhur kada baru pejeng asar sanikah. Beuni pejeng asar baru pejeng duhur. Nikah syarat jamak takdim saya pertama. Nomor 2 waniyatul jam'i fiha. Waniyatul jam'i ban boleh niat jamak takdim fiha di dalam ya
salat sepertama fiha idal miya ula fiha idal miya ula. Teti ketika sampeyan apa jengah duhur, ketika sampeyan apa jengah duhur ban sampeyan aniat jamaah takdim artinya salat asar sahabat ning maren duhur maren langsung, maka ketika sampeyan takbir Allahu akbar keniat cek sampeyan nika jamaah takdim senika ban asar laksanakin maren duhur langsung mare assalamualaikum langsung asar kenika. Nah nikah niat nikah harus ditimbulkan diwujudkan ketika sampean atakbir. Nikah syarat nomor 2. Wal muwalatu bainahuma. Wal muwalatu ban pole harus litulih. Wal muwalatu ban harus litulih bainahuma iantrana ula wasaniyah. Bainahuma antara sholatain, antara duhur ban asar, antara isya ban maghrib, antara maghrib ban isya harus tulian. Maksudnya ketulian dak kamma. Artinya ketika sampeyan nika lastarena ngolok salam salat duhur, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Cek ki akan tebenreng lain, cek ki entar mbak bakso, cek entar ki ngakan dan semacam. Langsung lanjut ke asrah. Mereka sampeyan assalamualaikum, assalamualaikum, cek ki adik langsung, ki langsung sampeyan nika cek kangkui laksanaki salat asar. Lani saya maksud al muwalah bainahuma. Tidak mun jama takhir ni kata harus muwalah. Tim mare pejang duhur misalkan bebas sampean deki apa yang deki asar mun jama takhir. Tapi karena ni ke jama takdim, jama takdim ni seakan-akan antara duhur dan asar ni harus nyampung senikah ning waktuna salat duhur. Boleh syarat jama takdim selanjutnya wadawamul udri ban langkenga uzur. Wadawamul udri ban langkenga uzur. Artinya uzur saya coba bagi sampean jama takdim napa? Safar perjalanan misalkan ki. Tadi sampean jama takdim perapaan bedening tas kapal misalkan ki. Kemudian perapaan sampean ingat tengah sampean nika abojang duhur, ternyata kapal saya tompak sampean ni kedepak ka tempat tujuan sampean. Berarti uzur kangkui sampean nika jamak pun hilang. Maka tak oleh pas terusaki ka jamak takdim sampean pas bajang asar enten. Tak oleh pun karena sampean depak ka tujuan uzur hilang pun senika. Saya nyoba ki sampean nika uzur jamak takdim ki buru sobung pun senika. Pada ban ocan jamak takdim karena ocan. Tapi syaratnya harus ocan nika beda ning takbir nomor 2. Takbir ning asra artinya sampean pejang duhur ki. Pejang duhur ocon ki. Dan nikah ocan nikah harus beda ketika sampean takbir nomor 2, takbir asar maksudnya. Berarti mun mare takbir duhur nikah pas ada ocenna dah sampean assalamualaikum ocan nikah ada ya masih aja takdim sampean cek ring udur apun sobung kan senika. Karena syaratnya nikah harus dawamul udri. Thumma qala al-musannifu faslun fi syuruti jam'it ta'khir. Faslun tining panika situng fasal fi syuruti jam'it ta'khir. Di dalam nerangakina banyak-banyak syarat jamak ta'khir. Syurutu jam'it ta'khir itsnan. Syurutu jam'it ta'khir tining syarat jamak ta'khir itsnan panika kedua. Isnani panika kedua. Sepertama niyatut ta'khir. Panika niat jamak ta'khir. Wa qad baqiya ban ungku akareh min waqtil ula. Dari waktu saya pertama. Min waqtil ula dari waktu saya pertama, waktu salat saya pertama. Saya maksud kanton nika waktu na salat duhur ban waktu na salat maghrib. Napa saya akareh? Ma apa napa barang? Ma apa napa waktu? Ya sa'u senyoko pe panapa yamma ya sa'u seanyoko pe panapa ma hada kaya ula wa dawamul udri ban pole langkenga uzur ila tamami tsaniyah sampai sampurnana salat nomor 2 ila tamami tsaniyah sampai sampurnana salat nomor 2. Mangkene kebekal anrangakina jamak takhir ban syarat-syarat Jadi jamak takhir ni kasampian alaksanaki salat duhur ni waktuna salat asar.
atau sampeyan nikah alaksanaki salat maghrib i waktuna salat isya dan nikah ikocak jama' takhir. Ben syarat jama' takhir anikah saya pertama sampeyan harus aniat jama' takhir ketika sampeyan bedah ning waktuna salat saya pertama artinya ki mangken ni ke duhur sampeyan dalam keadaan perjalanan. Nah sampeyan bedai waktu anu salat duhur lenika keniat cereng duhur nikah bi sampeyan bekal elaksanaki marena ni waktu asar kalaban jama' takhir. Lenika sekoca anian. Jadi buni usah takbir Allahu akbar benih sedikit. Karena ni jama' takhir. Jama' takhir artinya sampeyan nikah duhur nikah apa aja ngedeki sedika. Le karena sampeyan nikah apa aja ngedeki seolah-olah sampeyan minta izin ke Allah sedika. Nyon izin ka dinta ya Allah abdina tak salat duhur mangken bolana apa jangan duhur salat duhur deki bolong menasar semacam yang kenika pun malai sampean nika tak tusah jadi mun sampean tak niat kada nika tak ngabele tak matur ke Allah sampean cek sampean nika apa jangan duhur deki berarti tak sah niat jamaah akhir sampean. Ki niat nih kan benih harus motor aki kan niat beriate niat nih keinginan seninga cukup sampean menginginkan cek sampean duhur nika apa jeng deki lah nih saya maksud benih harus motor ungkuan sampean nih nikah hanya perumpamaan seninga. Jadi ketika nih waktu na duhur sampean nikah ke niat ya tenah cek sampean nikah duhur deki apa jangan nih waktu asar. Nikah harus elaksanaki niat nikah harus bedani waktu sepertama selama mun waktu ke nikah mun yang kui duhur ki oleh senikah jadi mun sumpah mana niat la asar kanton setengah menit sekali mas setengah menit ini tak bisa kui duhur pun senikah tak bisa jadi dari ucaunah waktu asar selama ki berwaktu duhur mun orang nikah bisa alaksanaki salat duhur laki ki bisa dan nikah niat senikah. Boleh syarat selanjutnya dawamul udri ila tamamis tsaniyah. Mun ning sontana salat maghrib sampean tero jama' takhir ka isya misalkan lening waktu salat maghrib nikah bedah sampean ke niat cek maghrib pergi apa jangan ni waktu asar. Senikah. Boleh syarat jama' takhir selanjutnya dawamul udri ila tamamis tsaniyah. Langkeng udzur sampai sampeyan nikah alaksanaki salat nomor 2. Anggaplah safar kudu perjalanan. Sampeyan nikah jama' takhir polan sampeyan perjalanan. Padahal kalaban kasus segala misalkan sampeyan nikah perapan abajang ternyata perawana ledepak kapal ledepak ke tempat tujuan sampeyan nikah mukim ning nikah maka sampeyan nikah tak oleh jama' takhir pun senikah. Faslun fi syurutil qasri sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin.